Masalaya king video footage ning CCTV camera akakalat nga ni king social media nung makanano ne ginulong pete ning riding in tandem ing meto nga lalaki inyang bengining October 15. Merapat iti king Barangay Santo Domingo king Angeles City. Ing lugal ning krimen eman kanu masulod a lugal. Inya parit-parito ding tao ampong saken. Mayakit na pakatambay king motor ing lalaki. King kagulutan, limput lareng armadong riding in tandem. Kenny Rane Pemaril. Makaragsane ing biktima. Ere pa petugutan pe pamakbungan. Dead on the spot siya ing biktima agpangking report ning PNP. Residente yan naman king Barangay Santo Domingo ing biktima. May kisabila naman kanuding pamilya na niti na epa mo mamye aliwapang personal information kabang kukusa ding kaso. Iti na ing kaduang shooting incident king may sabing barangay. Ining milabas pa mo bulan ning Setyembre at inlamo naman kanung Pemaril Keti. Nung no ka rin riding in tandem la naman ding suspect. Sa ngayon ay nagagather pa rin po kami ng mga information para po mabuo natin kung ano man yung naging motibo ng pamamaril na ito. So hanggang ngayon hindi pa rin natin masabi. Makanyan man nilino ning Station 1 Commander ning PNP ning Angeles City ay Police Major Marlon Ventus na alila election-related ing milyaring krimen. Ito hong pangyayari ito, way back meron din hong insidente ng pamamaril. Santo Domingo din yung huma. Santo Domingo, which is ito sa may Mansfield naman po. Pero ito'y walang connection dito Wala naman po, wala naman. Dahil dyan sa mga pangyayari na yan, nag-adjust po tayo ng mga deployment natin at saka yung mga patrolling natin na ship naman kami din sa mga inner portion ng mga barangay. Kumpiyansa na maning Angeles City PNP Station 1 na alang problema king peace and order karas king eleksyon. Adwapin kanu kareng sa sakupan dang ana mabarangay. Alalang kalaban. Tuloy po yung pulis sa barangay po natin pagka yung mga patrollers po natin dumadalaw sa barangay, lalo na sa gabi, nakikipag-usap-usap sila dun sa mga barangay tanod na makipagtulungan sa peace and order sa mga nasasakupan nilang barangay, tulungan nila ang ating kapulisan. Pero ang masasabi ko naman po dito sa 4 na barangay ay okay naman po at wala naman po tayo nababalitaan na political na away. Ako kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.